ja razmišljam, bliže sam ovoj drugoj opciji, a to je da često čujemo ovaj se oda alkoholu, ovaj je baš zaglibio u droge, neki nemoralni život, kocka, jel? Sve neke pošasti današnjeg vremena, ili koje su od uvijek, i ljudi kažu to je problem. Ali nije to toliko problem koliko zapravo je to rješenje. Ja mislim da mladi to vide kao rješenje i kao odgovor, kao način na to pitanje da sebi odgovore ili da popune tu neku prazninu i na taj način se identificiraju s drugima, da se uklope, jer žele biti dio. I Zagreb je dobar primjer zato što dolaze mladi iz drugih gradova, iz drugih dijelova Hrvatske i onda u nekom prosječnom društvu, u grupi, kad neko kaže ja sam navijač Dinama ili bavim se nogometom, i ovaj ko nema pojma o nogometu će reći ma ja volim, ne znam, Bobana, iako kada je Boban bio, ali zato što želi biti dio te grupe. Želi biti, ja sam, pripadam tu. I to je nešto što pokazuje meni barem da traže i da postoji ta neka potreba da se identificiraju, da se pronađu, da pripadaju, jel? Sad, ono što im se nudi je dosta raznovrsno, dakle razni utjecaji, razne ponude koje mogu biti nešto za što se mogu nasloniti, prihvaćati i reći evo to je moj identitet. I zato je jako važno da između ostalog i ovaj podcast, ali da crkve, da udruge, da pojedinci rade i da nude kršćansku perspektivu. Ovo je identitet koji Biblija nudi, koji Krist daje, na što nas poziva, jer, kažem, konkurencija je velika.